Père Céleste, je viens aujourd'hui avec un objectif clair. Priez pour mon fils avec foi, autorité et amour. Si vous êtes un parent qui m'écoute en ce moment, restez avec moi jusqu'au bout, car dans les prochaines minutes, nous aborderons ce qui compte vraiment pour l'avenir d'un enfant. La protection divine sur le corps, l'esprit et l'âme, le courage de choisir le bien, un caractère et une intégrité inébranlables, une persévérance résiliente sous la pression, des amitiés sages et des mentors pieux, et surtout, un cœur pour Dieu qui résiste aux assauts du monde. Ce n'est pas un recueil de clichés. C'est une prière ancrée dans la Bible et centrée sur le Christ, à laquelle vous pouvez vous référer chaque fois que vous avez besoin de rester ferme en tant que mère ou père. Père, je te remercie d'abord pour le don sacré d'être parent. Tu m'as confié cette vie, non pas comme une possession, mais comme une vocation. Je te bénis pour les miracles ordinaires, le bruit de ses pas dans le couloir, les questions qui stimulent son esprit, les moments de calme où je vois ton image grandir en lui. La gratitude est mon point de départ, car l'éducation chrétienne commence à l'autel de l'action de grâce. De cet autel naît la foi, de cette gratitude naît l'espoir. Et de cet espoir, je prie avec audace aujourd'hui. Seigneur, je reconnais ta souveraineté sur l'histoire de mon fils. Avant même que je le tienne dans mes bras, tu connaissais son nom. Avant même que je lui enseigne la distinction entre le bien et le mal, ta parole exprimait déjà la vérité sur sa vie. Je choisis d'élever mon fils par la foi, non par la peur, par les promesses des Écritures, non par les gros titres, par la confiance en ta bonté, non par l'anxiété du lendemain. Je confesse que chaque souffle qu'il prend est soutenu par ta miséricorde et que tout bon projet pour lui se réalise en ton temps. Alors, Père, reçois cette prière comme une offrande d'amour. Guide mes paroles, aligne mon cœur et que cette intercession devienne une couverture qui ne pourra plus quitter. Pour chaque parent qui prie avec moi, que ceci soit un modèle que tu puisses prononcer à voix haute matin et soir, une prière intentionnelle pour mon fils qui façonne son avenir avec la sagesse céleste. Au nom de Jésus. Amen. Père, maintenant j'élève mon fils sous l'abri de tes mains puissantes. Tu es le Dieu qui ne dort jamais, qui ne sommeille pas et ne détourne pas son visage. Je te demande donc de l'envelopper d'une aide de protection divine, celle qu'aucun danger ne peut pénétrer, celle qu'aucun ennemi ne peut défaire. Couvre-le lorsqu'il se réveille, lorsqu'il marche, lorsqu'il apprend, lorsqu'il se repose. Que tes anges se tiennent tels des soldats à ses côtés, le protégeant d'une manière que je ne vois pas, mais que je sais réelle. Protège-le physiquement. Seigneur, dans un monde rempli de risques invisibles, je prie pour la sécurité de ses pas, pour la santé de son corps et la force de ses os. Protège-le des accidents, de la violence, du mal qui se cache dans l'ombre. Que chaque cellule de son corps soit sous ton commandement, que chaque battement de cœur résonne au rythme de la vie que tu lui as donnée. Qu'il vive longtemps, fort et en bonne santé, non par chance, mais par la protection du Tout-Puissant. Protège-le émotionnellement, Père. Ce monde peut blesser profondément, non seulement par les coups, mais aussi par les mots, le rejet, les comparaisons qui brisent l'esprit d'un enfant. Protège son cœur du désespoir, de l'insécurité et des mensonges de l'ennemi qui lui murmure qu'il n'est pas à la hauteur. Rappelle-lui chaque jour qu'il est choisi, aimé et précieux à tes yeux. Que son identité ne repose jamais sur ce que le monde pense de lui, mais sur ce que tu déclares à son sujet. Et Seigneur, protège-le spirituellement. Garde sa foi inébranlable face aux doutes. Protège-le des tentations qui se parent de beauté, mais sont porteuses de destruction. Fais taire les voix qui détournent ses pensées de ta vérité. Entoure-le du son de ta parole, du murmure de ton esprit et du bouclier de tes promesses. Fais-lui comprendre qu'aucune arme forgée contre lui ne prospérera et que celui qui est en lui est plus grand que celui qui est dans le monde. Je t'abandonne les aspects de sa vie que je ne peux contrôler, les nuits que je ne peux veiller, les choix que je ne peux faire, les tempêtes que je ne peux apaiser. Tu es son Père au-dessus de tous les pères et ta surveillance est constante. Mes mains sont limitées, mais les tiennes s'étendent au-delà du temps et de l'espace. Couvre-le, Seigneur, pleinement et complètement. Père, au-delà de toute protection, je te demande de revêtir mon fils de courage. Non pas le courage que le monde célèbre bruyant, téméraire et fugace, mais le courage qui vient de la connaissance de qui il est en toi. La vie lui réservera des carrefours, des moments où le compromis paraîtra plus facile que la conviction, où le silence lui semblera plus que la vérité. Dans ces moments-là, Seigneur, insuffle de la force à son âme. Qu'il ne cède pas à la pression de la foule, mais qu'il se tienne droit comme celui qui sait qu'il marche avec le roi des rois. Donne-lui le courage de dire non, lorsque la tentation murmure doucement mais cache des chaînes derrière ses promesses. Donne-lui la force de s'éloigner des raccourcis qui lui coûteraient son intégrité. Et quand il le faudra, donne-lui l'audace de se tenir seul, sachant qu'il n'est jamais vraiment seul, car tu es à ses côtés. Apprends-lui que le vrai courage ne se trouve pas dans les applaudissements ou l'approbation, mais dans l'obéissance à ta parole.
Père, implante en lui une vision qui voit au-delà de l'instant présent. Fais-lui comprendre que chaque choix porte ses fruits. Certains apportent la vie, d'autres le regret. Ouvre-lui les yeux pour qu'il voie où mène chaque chemin, afin qu'il puisse marcher avec joie sur le chemin étroit, plutôt que de trébucher sur le chemin large qui mène à la ruine. Donne-lui le discernement, Seigneur, pour qu'il reconnaisse la différence entre le bien et le presque bien, entre la sagesse et la folie, entre la lumière et l'ombre. Quand les épreuves surviendront, et elles surviendront certainement, qu'il ne se laisse pas abattre. Que son courage ne naisse pas de sa propre force, mais du fondement inébranlable de ton esprit en lui. Qu'il se souvienne que tu ne lui as pas donné un esprit de peur, mais de force, d'amour et de sagesse. Que cette vérité résonne dans son cœur lorsque le doute l'entoure. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Seigneur, fais de lui un homme qui sait que le courage n'est pas l'absence de peur, mais la décision d'agir avec foi malgré elle. Que son courage brille non pas pour sa propre gloire, mais comme un témoignage de ta fidélité, une lumière qui ramène les autres à toi. Père, tandis que mon fils grandit, je prie pour que son nom devienne un reflet d'honneur, non pas à cause de ce qu'il possède ou de ce qu'il accomplit, mais à cause de ce qu'il est lorsque personne ne le regarde. Que sa vie soit marquée par le caractère, ce noyau inébranlable de vérité qui ne peut être acheté, emprunté ou falsifié. Dans un monde qui privilégie souvent les apparences au bien matériel, qu'il soit un homme dont la parole est ferme comme la pierre, dont les promesses sont tenues même au prix fort, et dont les actions reflètent la lumière du Christ. Enseigne-lui l'honnêteté, Seigneur, non seulement dans ses paroles, mais aussi dans ses motivations. Que la vérité soit son langage, exempt de tromperie ou de manipulation. Et lorsque la tentation se présente d'obscurcir la réalité, de déformer une histoire à des fins personnelles, que la conviction brûle dans son cœur plus fort que tout désir de plaire aux hommes. Qu'il n'ait jamais honte de se tenir dans la lumière de ta présence, sachant que son intégrité est intacte devant toi. Père, remplis-le d'une bonté qui va au-delà de la politesse, d'une bonté qui se pense pour relever les brisés, d'une bonté qui choisit la compassion plutôt que l'orgueil. Que sa générosité coule naturellement, non pas pour la reconnaissance, mais parce que son cœur déborde de la même grâce qu'il a reçue de toi. Qu'il place les besoins des autres au-dessus de l'ambition égoïste, se rappelant que la véritable grandeur se trouve dans le service et non dans l'être. Donne en lui la force d'être digne de confiance, un homme sur lequel on peut compter sans crainte d'être trahi. Que ses amis, sa future famille, sa communauté sachent tous que sa présence est un refuge, un lieu de loyauté et de stabilité. Que son caractère soit si ferme que, même dans les tempêtes, d'autres trouvent refuge dans l'exemple de sa fidélité. Seigneur, que son intégrité ne soit ni saisonnière, ni opportune, ni circonstancielle, mais un témoignage de toute une vie. Qu'il marche avec constance dans la justice, que ce soit en public ou dans la solitude, qu'il soit loué ou oublié. Que son caractère se forge non pas dans la facilité, mais dans l'épreuve, afin que, plus tard, on puisse dire « Voici un homme qui a vécu dans l'honneur, un homme dont la vie a porté l'empreinte de Dieu. » Père, je prie pour que mon fils ne se laisse pas facilement briser par le poids de la vie, mais qu'il se forge comme le fer au feu des épreuves. Fais-lui découvrir que la véritable force ne réside pas dans l'évitement des difficultés, mais dans leur endurance avec foi. Quand les déceptions surviendront, et elles surviendront certainement, apprends-lui que l'échec n'est pas la fin de son histoire, mais le terreau où la résilience grandit. Puisse-t-il apprendre à se relever après chaque chute, non pas avec amertume, mais avec une sagesse plus profonde et une détermination renouvelée. Donne-lui l'endurance nécessaire pour assumer ses responsabilités sans reculer. Fais-lui comprendre que le travail acharné n'est pas un fardeau, mais une bénédiction, et que l'effort est source de croissance, même lorsque les résultats ne sont pas immédiats. Quand le monde lui dit d'abandonner, que ton esprit lui murmure plus fort. Continue, car je suis avec toi. Puisse-t-il apprendre que la persévérance façonne non seulement son destin, mais son âme. Seigneur, ancre-le dans la vérité que les tempêtes passeront, mais que ce qui est bâti sur ta parole demeurera. Sous la pression, fais-le tenir bon au lieu de s'effondrer. Et si la vie devait lui enlever ce sans quoi elle pensait ne pouvoir vivre, fais-lui découvrir que tu es suffisant. Apprends-lui que la résilience n'est pas un orgueil obstiné, mais une foi humble qui plie, s'adapte et pourtant ne se brise jamais. Que ces cicatrices deviennent des témoignages, non de défaite, mais de victoires remportées par la grâce. Que chaque larme qu'il verse arrose les graines d'une plus grande force. Et lorsque d'autres le voient tenir bon après les tempêtes, qu'il se demande d'où lui vient sa force, afin que sa résilience même devienne un témoignage vivant de ta fidélité. Père, tu as toi-même déclaré dans ta parole qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul, et tu nous as créés pour marcher en communion. C'est pourquoi j'élève une prière particulière pour les relations de mon fils. Entoure-le, Seigneur, de compagnons qui aiguisent son caractère, tout comme le fer aiguise le fer.
Que chaque amitié qui nous devienne un canal d'encouragement, de vérité et de croissance, et non une chaîne qui le tire vers le bas. Préserve son cœur des fausses amitiés qui se déguisent en rire mais cachent une trahison. Éloigne-le des compagnons qui le pousseraient à faire des compromis, qui déformeraient sa valeur ou qui l'entraîneraient sur des chemins qui te déshonorent. Brise tout lien qui le mènerait à la confusion ou au désespoir, aussi subtil soit-elle. Protège-le des environnements où la pression sociale l'emporte sur les principes et où l'acceptation se fait au détriment de l'obéissance. Père, suscite plutôt de vrais amis, ces âmes rares qui marchent à ses côtés dans les beaux jours comme dans les tempêtes. Des amis qui célèbrent ses victoires sans jalousie, qui pleurent avec lui dans les moments de chagrin, qui prient pour lui quand personne d'autre ne sait à quelle bataille il est confronté. Donne-lui des frères et sœurs en Christ qui lui rappelleront tes promesses lorsqu'il sera las, qui le pousseront vers la sainteté lorsqu'il s'abandonnera à la suffisance, qui lèveront les bras quand il ne pourra les lever lui-même. Seigneur, amène dans sa vie des mentors, des hommes et des femmes dont la sagesse est nourrie par la foi, dont les témoignages renvoient à ta gloire. Qu'il trouve des leaders à respecter, des guides à écouter, des anciens auprès desquels apprendre. Place-le en compagnie de ceux qui voient son potentiel non seulement comme une carrière, mais comme une vocation, non seulement comme un talent, mais comme une vie marquée par ton esprit. Que ses mentors lui transmettent une vérité qui résonnera pendant des décennies, faisant de lui un homme qui deviendra également un mentor pour les autres. Et Seigneur, fais qu'il soit aussi un ami précieux. Apprends-lui la loyauté, afin qu'il n'abandonne pas les autres dans les tempêtes. Apprends-lui l'humilité, afin qu'il ne cherche pas à éclipser ceux qu'il devrait encourager. Apprends-lui à écouter avant de parler, à servir avant d'exiger et à aimer sans condition. Que sa présence soit un refuge pour les autres, un rappel de ta bonté et de ta stabilité dans un monde agité. Enfin, Père, tisse ces relations pour en faire une histoire plus grande. Que ces amitiés témoignent de la façon dont tu donnes un sens à nos vies. Que chaque lien reflète la vérité que nous sommes le corps du Christ, connectés, interdépendants et plus forts ensemble. Et s'il lui arrive de cheminer seul, qu'il ressente la compagnie constante de ton esprit, prouvant que l'ami le plus sincère, celui qui ne part jamais, est toujours proche. Père, plus que le succès, plus que la santé, plus que l'influence, ce que je désire le plus pour mon fils, c'est qu'il te connaisse profondément et t'aime fidèlement. Que son cœur ne soit pas ancré dans le sable mouvant, ni dans les applaudissements des hommes, ni dans la richesse qui s'évanouit, mais dans le rocher éternel, Jésus-Christ. Donne-lui un désir de ta présence qui surpasse tout autre désir. Quand le monde s'anime de ses promesses de plaisir et de puissance, qu'il entende le doux murmure de ton esprit qui l'appelle à la maison. Apprends-lui à marcher avec toi dans les lieux paisibles de la vie. Père, quand le soleil se lève, qu'il l'accueille par la prière. Quand les ombres du soir tombent, qu'il trouve le repos dans ta parole. Entraîne son âme à te voir non seulement dans les grands miracles, mais aussi dans les bénédictions cachées, le souffle dans ses poumons, la beauté de la création, la paix qui vient lorsqu'il choisit la confiance plutôt que la peur. Que sa foi ne soit pas un rituel hebdomadaire, mais une flamme vive qui brûle chaque jour, guidant ses pas et affermissant son cœur. Seigneur, quand le doute s'insinue, quand des questions surgissent qui semblent plus grandes que les réponses, serre-le contre toi. Rappelle-lui que la foi n'est pas l'absence d'incertitude, mais la décision de s'accrocher à toi-même dans la tempête. Fais-lui savoir que tu n'as pas peur de ces questions, que ta vérité résiste à toutes les épreuves et que ton amour est inébranlable aussi loin qu'il puisse s'égarer. Ramène-le lorsqu'il s'égare, poursuis-le lorsqu'il hésite, et que son cœur ne trouve jamais le repos complet tant qu'il ne repose pas en toi. Qu'il découvre la joie de l'intimité avec toi, non pas une foi empruntée, ni une religion de seconde main, mais une relation personnelle avec le Dieu vivant. Qu'il ressente le réconfort de ton esprit dans sa solitude, le feu de ta conviction dans sa faiblesse et le bonheur de ta présence dans son obéissance. Père, donne-lui un cœur d'adoration, un esprit d'humilité et une âme assoiffée de justice. Et par-dessus tout, que son amour pour toi soit inébranlable, qu'il ne s'affaiblit pas dans les périodes d'abondance, ni ne faiblit dans les périodes d'épreuve. Qu'il apprenne que chaque succès est plus doux lorsqu'il est offert à toi, et que chaque échec devient rachetable lorsqu'il est abandonné à tes pieds. Qu'il fasse écho aux paroles de David. L'Éternel est mon partage, c'est pourquoi j'espère en lui. Que cette vérité définisse sa vie, ses choix, sa destinée. Père, j'atteins maintenant le stade où tout parent finit par arriver, celui de l'abandon. Je ne peux pas faire chaque pas pour mon fils. Je ne peux pas mener chaque combat en son nom. Je ne peux pas le protéger de toutes les tempêtes ni choisir tous les chemins qu'il empruntera. Mon amour est profond, mais limité. Le tien, Seigneur, n'a pas de limite. C'est pourquoi, les mains ouvertes et le cœur tremblant, je le dépose devant toi. Il est à toi avant d'être à moi. Je me libère de l'illusion du contrôle, Père, et je l'échange contre la paix de ta souveraineté.
Quand je suis tenté de craindre l'inconnu, rappelle-moi que rien ne t'est inconnu. Tu tiens demain aussi fermement qu'aujourd'hui, et ce qui me paraît incertain est déjà établi dans ta sagesse. Tu as écrit ces jours dans ton livre avant même qu'ils ne viennent, et tes plans ne sont jamais de lui nuire, mais de prospérer, de lui donner espoir et avenir. Seigneur, que cet abandon ne soit pas ressenti comme une perte, mais comme un gain, car en te le rendant, je le confie aux seules mains qui ne peuvent jamais faillir. Je te demande de prendre les graines que j'ai plantées, les leçons, les prières, l'exemple, et de les arroser de ton esprit jusqu'à ce qu'elles portent des fruits éternels. Même lorsqu'ils trébuchent, que ta grâce le poursuive. Même lorsqu'ils tombent, que ta miséricorde le relève. Même lorsqu'ils doutent, que ta vérité murmure plus fort que les mensonges. Apprends-moi, Père, à me reposer sur la promesse que tu l'aimes plus que je ne le pourrai jamais. Mon affection a des limites, mais ton amour est sans mesure. Ma vision est courte, mais tes yeux voient du début à la fin. Ma force s'éteindra un jour, mais tes bras ne se lassent jamais. Alors je m'abandonne, non pas dans le vide, mais dans la plénitude de ta sollicitude. Que cet abandon devienne liberté. Seigneur, libéré de la peur qui me vole ma joie. Libéré de l'anxiété qui obscurcit mes prières. Libéré du mensonge selon lequel le destin de mon fils ne dépend que de moi. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance au Dieu qui a commencé une bonne œuvre en lui et qui sera fidèle pour l'achever. J'ai confiance que ta main le guidera quand la mienne ne le pourra pas. J'ai confiance que ton esprit le conseillera quand mes paroles seront lointaines. J'ai confiance que ton cœur le soutiendra quand le mien ne sera plus là. Alors maintenant, Seigneur, je cesse cette prière non pas avec désespoir, mais avec confiance. Je déclare que mon fils t'appartient et que c'est le lieu le plus sûr où il puisse être. Je confie son avenir, sa vocation, ses victoires et même ses échecs entre tes mains rédemptrices. Et en m'abandonnant, je ne le perds pas, je le rends à celui qui me l'a donné au départ. Au nom précieux de Jésus, je prie. Amen.